Sapa yang bilang hari ini Panji ulang tahun? Papa. Papa bilang? Padahal hari ini tanggal berapa? Donat. Nak makan donat. Nak makan donat. Aku mau makan kau. Kau? Ayo. Sapa yang bilang hari ini Panji ulang tahun? Papa bilang? Padahal hari ini tanggal berapa? Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.